Bonjour les amis, comment ça va ce matin? Moi ça va bien, je suis bien réveillé pas longtemps. Petit café tranquille. Alors, jeudi c'est vendredi, ce matin normalement on est prévu une sortie moto avec des amis. On a deux dallons là. Il est prévu que nous montions le bois. J'ai un autre camarade, le gars d'un restaurant. Et le temps n'est pas trop prometteur ce matin, comme on y voit là. Tu vois. J'espère que nous aurons un bon soleil. Hein. Donc voilà. Ça roule un peu, puis nous ça va manger là-haut. Manger comme ça au restaurant. Ce restaurant il s'appelle le Gouléo. Donc on trouve ça tout à l'heure sur route. Bon. Bon les amis, comme à des autres, hein, je suis parti là. Allez là nous ça va. On trouve sur la route. Coco la boîte qui déboîte. Coco la boîte, mixé. Les armes nucléaires comme en Corée. Les armes nucléaires comme en Corée. J'ai sorti le format, j'ai sorti le bazooka. Calage de coffre à côté de moi. Ma chérie, m'en ne panique pas. Et je n'ose pas te faire. Remplis mes lunettes, j'ai pas grands yeux. Je veux régler tous mes contentieux. Sortez les armes à feu. On est pas toujours à faire menacer. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Sortez les Coco la boîte qui déboîte. Coco la boîte, mixé.
sortez, sortez, sortez les armes un peu, sortez les armes, sortez les armes un peu, sortez les armes, sortez les chargez, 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 chargez. Coco la boîte qui déboîte. Coco la boîte, Mixel. Chargez, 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 chargez. Illuminati sont courus. Les armes nucléaires comme en Corée. Les armes nucléaires comme en Corée. J'ai sorti le format, j'ai sorti le bazooka. À l'âge du coffre à côté de moi. Ma chérie, n'en ne panique pas. Les genoux sur les fermés. Parmi mes lunettes, j'ai pas le bon Dieu. Je vais régler tous mes contentieux. Sortez les armes à feu. On est pas du genre à se menacer. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Sortez les armes à feu, sortez les armes. Sortez les chargez, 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 chargez. Coco la boîte qui déboîte. Coco la boîte, Mixel. Chargez, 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 chargez. Là, nous les boîtes directement. C'est déjà l'anniversaire sur moto. Comment se déraper? Encore, elle l'avait passé, il fallait prendre. Ah, c'est un moment. Bon, cherchez. On trouve ça tout à l'heure chez notre ami, le restaurateur. Aïe. Ah bon. Ami, toujours en direct, Salazar, et Bangala. Eh oui. À nous là. La prochaine, tu joues un nez trop fort. Et pourquoi terminer? Hein? Tu as encore des endroits, là, pourquoi découvrir? Là, on va découvrir un endroit. Ça fait trop en forme. C'était le gars de vu ça là. Là, ça mange un instant. Ça fait monter ça notre petit repas. Ça va dire nous que ça tient en force. Les amis, comme ma première zate, hein? Le petit repas là. Tu poulet le chi. Ça c'est un petit masse à l'époque. La banane petit boucané. Et ça c'est l'espadon. Après, là, mon frère. On est là. C'est Ah, bon? Dans l'apéro aussi, et l'apéro. Ah, le riz est là. Nous l'avons taxi aujourd'hui. Les amis, avec ça,